represent omama bonke ne-executive yabo kule region, otata nomama, abashumayeli, abadikoni, amadodana, intombi, ulutsha, i-Sunday school, neendwendwe esinoba sinazo namhlanje ngelihle igama lomfeli lomvukeli wam uYesu Kristu molweni. Ndicela iindwendwe ziphakamise isandla sizibulise. Asiphakamise isandla iindwendwe. I don't expect umntu onxibe isinxibo sasebhaptizi abe liindwendwe. Bangabonzi kule assembly, kodwa loo nto ayithuli iindwendwe ebhaptizi. Siseso sandla bhaptizi. Baphakamisa isandla. Amatshetshi athini wona? Ngoku ke sizawuya kule nkonzo. Funa ndibone enye into eza kwenzeka. Nkosi yam. Ikhona apha i-national dress. Kulibona takukela la video yomgqobo kaTatomali. Khona mama esehla ngayo. Xa bephuma bona ngathi ishela le-train kungena intombi zehle ngayo. Le verse sayitula kuba ngoku usawukhulula abashumayeli bayomthandaza. Angasithi into basawuthina. Uhambe nesitulo sakho mshumayeli uyothandaza. Nansi le verse. Oh, sangela isela.
committed. Iculwa ngabantu abaqinisekileyo. Iculwa ngabantu abazivumelwano. Ivunywa ngabantu abangaboni abangenalo ithemba losindiso. Ithi ndowaphansi kwetrone yakhe ndivuma ubudwa ibam ingekho babalolwayo. Into endiyaziyo uba uThixo wosamkela isikhalo wamkela umthandazo. Uba ndotshabalalela molo mama uBalfo molo Manqonde isendla intombi endala nabo. Masisifumane isifundo sethu ndikhawulezile. Yincwadi kaMateyu isahluko nge-26 ngevesi 54. Nesizathu sobuyeli aphume kwaPilato aye emnqamlezweni sasiyintoni. Matthew 26 verse 54. Bezingathini na ke ukuzaliseka izibhalo ezithi kumele ukuba kube nje. Eli lilizwi kumazwi kaThixo. Koma kasikelela ufunda kwelizwi lakhe ukuthi bekunabakade kumele ukuba kube nje. Sizawuncokola phansi kwale theme ibhalwe kwesi program ethi no cross no crown. Omo yakathe
uThixo nowaprofetwayo ngabaprofeti ukuba uThixo uzawuza necebo lakhe losindiso. Uqale uThixo uprofeti. Eprofeti uThixo eEden. Xa oniwe utatomkhulu uAdam nomakhulu Eva, uThixo waprofeti uba kazusinqaba. Baba ngumshumayeli wokuqala uThixo bathe baphicothi bezibhalo. He gave the proto-evangelion. uThixo wakhupha isiprofeto sokuqala sentshumayelo yevangeli. Wathambani ndabuya ndinikhumbula. Xa jike jonga inyokeni wathi kuba kubutshaba phakathi kwembewu yomfazi kunye nawe nyoka. Imbewu yomfazi wena uyayidumbisa isithende yona ikutyumze intloko. In other words, soze uwine kwimbewu yomfazi, iza kubulala ultimately. Ikoyisa imbewu yomfazi. Yenzeka ke le nto eBhayibhileni uThixo eprofetini ukuba kuzokwenzeka ntoni ngoku. Kuzalisekiswa eso siprofeto. Sizawubona umlo ngoku wokugqibela phakathi kwembewu yomfazi kunye nomtyholo. Bantwana bokuthandaza, kumele ukuba kube nje. AmaTaliyane le nto xa ithetha, this was a vis manio, an act of God. I-vis manio ithi akukho nto unoyenza ungumntu ukuthintela intando kaThixo. Noba ungafuna ukuyinqanda intando kaThixo, kodwa ukwazi uyinqanda intando kaThixo. Athi uYesaya, ngubani onokwalula into uThixo ayigobileyo? Ngubani onowugoba into uThixo ayolulileyo? Rhamethengcwele, ewe kumele into yokuba kube nje. Sidibela apha by i-vis manio, an act of God. What I like about an act of God is that uThixo akadluli kuwe xa ezokwenza intando yakhe. uThixo akaconsulti mntwini xa ezawukwenza intando yakhe. Sometimes intando kaThixo ibuhlungu, kodwa uThixo wenza intando yakhe. Nalathi intando kaThixo isifikele nakuleli pasika yathatha imoderator, kodwa that is an act of God. And this man, uyizamile uPetros. Uyizamile uPetros. Wakhathi ihlele msinyane. Waqabela indlebe kaMalchus. Ubezama ukusindisa uYesu Kristu. Wakhawuleza uYesu. Bathi Petros akwenziwa nje. Akwenziwa nje Petros. Awazi na ophila ngehlele. Into yokuba wawufanele. Rhamethengcwele ithi iBhayibhile walibuyisela uYesu indlebe kaMalchus kuye. Zingihlobo zenkosi ngoba kufuneka kuzalisekiswe izibhanga. Wazina ukuba kumele ukuba kube nje. Sidibana noYesu ngoku emva kokuba ebetshilo kwaPilato, ebethwa ngeflagelum, isabhokhwe phaa kwitipi yaso esohlulwe kathathu. Kubakho amathambo ngamanye amaxesha kwitipi, ngamanye amaxesha beyi-iron, ngamanye amaxesha bonana ngokuthandaza ipeli nevo eligobileyo. Bantwana ngokuthandaza ubethwa kuYesu livumba engamashumi 4 ecingwa into yokuba bawuthi xa bebona igazi babe nosizi bayazi noba bamgqibile umfanisho.
ipasika le mandiziswe uyesu wesibili ngoba baninzi oyesu kwajuda ngeli xesha ngoba uyesu uninzi umsindisi ngoba baninzi olusindiso nomsindisi uyesu wazisa umsindisi apho wesibili ogama lakhe naye linguJesus kodwa yena ngunyana kaAbbas Jesus Barnabas konethengwele waze kwazisa uJesus waseNazaretha wasuyesu wahamba phambi kwabantu wathi Pilato nasisihange nasisihlwengu nalimenamene okanabokuthathasa nangulo futhi ngukumkani wenu nikhetha uphi phakathi kwababini khamethengwele uluntu banqangaza okanabokuthathasa lwakhetha uluntu imfazwe endaweni yoqobo zathetha ubumenamene endaweni yokulungisa zathetha ukufa endaweni yempilo sikhululeke uPilato abuza uPilato ndimenze ntoni lo babethelela mnqamezwe khona nabokuthandaza xa ejonge phakathweni uPilato bona ufumana ileta kaClaudius unkosikazi wakhe sihlobo senkosi ufumana ileta kaClaudius ndiyamthanda lo mama I wish we can have a workshop Mama Claudius bomama she does not share his stage with uPilato. She does not share his stage with uPilato. Akamqangisa uPilato esidlangalaleni. Ndiyamthanda lo mama. She knew her place. Uba uzondimamela if I approach him correctly. Wathubelezisa. Khamethengwele. Ngoba the final arbiter uPilato. Wathubelezisa ilata. Uba uze ungabi nanto yokwenza nalo muntu sihlobo senkosi nokuba umyalathi ebenoyithubelezisa nokuba ebenoyizisa straight akhonto benokwazi uyenza ngoba this was his manure licebo likaThixo sihlobo senkosi licebo likaThixo una nokuthandaza yabona ke uPilato wanted to play it safe. Upilato wanted to play it safe. Upilato wanted to play it safe. Mkatundu. What did you figure about that? Gawa. Come and fool and follow. Mkatundu and follow. Come on, come back. Follow one. Litibonge abasolile mathathu amachijolo elizweni litibonge abasolile lithi mathathu kha amachijolo elizweni uAndazi wasindimi nowankathala khamethengwele mathathu kha khamethengwele yayibona nalento yoba icawa ibe lento yaziyo ngawe ingozi sihlobo senkosi ngoba thina xa ume apha uqoqa intlanganiso khamethengwele uphakame umntu phangasemnyama athi ingathi ngawufumana lento mfundisi ngoba sinento esiyaziyo ngawe uthi ngoku uyaziyo inyani ubone uyiginyi inyani ngoba umntu lento ayaziyo ngawe Theka sithi ndifuna ukumkhulula watajonga sinento siyaziyo wena umkhululi awusosihlobo sikakhe sami acinga hey ndifumanekile lapha but it's fine mabuze isitya esinamanzi mhlawumbe isandla sami
bathi ngena indawo apha itshijolo likaPetros. Yawethu noba wenzile, noba awenzanga, noba uthethile, noba awuthethanga, hlobo senkosi, nindive kakuhle, icawa iza kukhumbula, hlobo senkosi. Noba ufika kwesi situlo uthi xa kugxekwa ugxeke, noba ufika kwesi situlo uthi xa kunconywa unconywe, kodwa icawa iza kukhumbula. Rhamethe ngcwele ngoba kuthe ngo-3:25 AD yeNiseya, sihlobo senkosi, ecinga uba uPilato ulityele, asuke amaJuda amise intlanganiso, athi mbangi yoba sibe kule nto sikuyo, amasivumeni undiyakho sisifake zonke iivesi, kodwa ningayilibali laa vesi ithi inkosi yethu uYesu wavuma ubunzima phantsi kompoti yakhe uPilato, ngoba icawa ayilibali. Noba wasihlala izandla, kodwa icawa yayikhumbula into ayenzayo. Wathi imbangi basibeka ubunzima, njengoba inkosi yethu Yesu Kristu yavuma ubunzima phantsi kombondiso uPilato. Abantwana bakuthandaza obethuna waphuma uYesu apha ePlanetorium eqwaya umnqamlezo, waphuma uYesu. Yonke le nto yenzeka uYesu ingathi akayiva, ujonge phambili, ebethwa nje uYesu akajonganga amanxeba wakhe, kodwa ujonge phambili. Incwadi yamaHebhere ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe, wawunyamezela umnqamlezo, ngokaTixelwayo akajonganga umnqamlezo, kodwa ubona uvuyo olwalubekwe phambi kwakhe, ngoba kumele ukuba kube nje. Hlobo senkosi, bona nawokuthandaza, bona xa ephuma uCox umbhali waba yintshwiliseli, xa ephuma apha ePlanetorium engena eDolorosa, ndimva umtshwiliseli esithi ngubani lo njengawe okunyamezela uGeko, wabulala exolela, wavuka edume kangaka. Sihlobo senkosi, kuba kumele uba nje. Rhamethe ngcwele, ndimbona kanga angahamba naye esithi mandihambe phambi kwakho, ibalekele indlela yam, ndihambise emkhondweni wakonyana kaThixo. Abantwana bakuthandaza, kumele uba ube nje, ubethuna. Yasini le nto kumnqamlezo, ayingomnqamlezo ukuba inasithaba ekugqibeleni, ukanti nale nto isisithaba ayisosithaba ukungakhange ukhokhela umnqamlezo kuqala, because without a cross there is no crown, and there is no crown without a cross. Rhamethe ngcwele, kumele ukuba kube nje. Bethuna, rhamethe ngcwele, sawufumana ivesi ndiyahla uzumfundisa umdolomba. Yabona funa le nto uyithetha kakuhle. Wonke umntu apha unokumele wakhe, wonke umntu apha unokumele kwakhe. Kumele ukuba kube nje. Sihlobo senkosi, ebethuna uzawugqiba imali umagqiya nakubathandazeli, ukuba kumele ukuba kube nje, akhona uzayitshintsha, ngoba kumele ukuba kube nje.
uzawuziqhiba icawa utshintshe ibhathi ucinga imibekho yakho izawujika kanti kumele ukuba kube nje uzawuthandaza uqovoke isihlangu uthi uthixo akakufa kanti kumele ukuba kube nje. Dolorosa. Igama lesiLatini. Igama lesiLatini. Elithi indlela ende. Indlela yosizi. A long, winding and painful road. Indlela yosizi. Kametheni. Athi ungena kwesi station. Kodwa ngifuna ubalona nje. Into ezimbini apha. Sihlale phansi. Eyokuqala kule ndlela. Into yokuba uYesu ngokwakhe bomama babo wawa befundisa uYesu kule ndlela wawa alinziva amabhaptisi uYesu esimkhonzayo kule ndlela wawa. Who are you? Who are you to think that uzokhonza ungakhuwe kumnyama uYesu yabo wawa befuna masiyekeni kule Pasika uba yi-perfect church ikawe ngawiyo ukhamakasa uthi kumkristu uzibona uwile kodwa kubukristu bethu abuthathwa ngokuwa kwethu uthathwa ngokufaka Amen. We don't count the many times he fell, but we count the many times he rose. Ngoba kumele andiseke sonke xa efika apha ezantsi kwale ntaba ubona apha oomama bezile xa efika ezantsi kwale ntaba ubona mama bezile yasihebhere kuthiwa yishepherd road aba mama professional mourners uYesu belile babeqashelwa ulile isihambe uYesu belile sitaba senkosi ahambe uYesu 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 ngoba in his nature he's sensitive to tears uYesu sitaba senkosi. And what did he do to them? Obategatives. What is in Ntombi? That's in Jerusalem. Ewethu, omama bam, inyembezi zakho, uyazibona uYesu. Kwaye uYesu kule Pasika, ulindele ukukutegatives. Noba umke ukwisihlobulo emva kwakho. Kodwa uYesu kule Pasika, ulindele ukukutegatives. Noba uzawubuyela umaphara wakho kodwa uYesu kule Pasika ulindele ukukutegetives. Zintombi zaseJerusalem sanukundililela nina benyana benu xa kunje komanzi xa ubekisela phina lomileyo ngoba kumele uba kube nje zihlobo senkosi wathiwa uphiba wabona le ntuli ingabiyelwanga wabona le ntuli imfutshane sihlobo senkosi athi udikela imbangi yoba le ntuli ingabiyelwa kungenxa yokuba wonke umntu makabe ne-access kuyo rhamente ngcwele okude nokufuphi makakwazi ungena kwinduli elihlaza otyebileyo nosweleyo makakwazi ungena kwinduli elihlaza wangena uYesu kule nduli imilo bokhakhayi lomntu ile nto kuthiwa indaba yokhakhayi walala phantsi awufika rhamente ngcwele wathi umnqamlezo ubekiwe banana bokuthandaza zavalwa zonke indawo zokwehla pha
endulile wasuka uYesu wathi usijonga i-exit points akasikhathalela waya emnqamlezweni zakusamazwi athi mna obam ubomi ndiyabunqabela izimfu. I lay down my life emithengwele walala phezu komnqamlezo sakhala isikhonkwane wafakala uYesaya esithi jankemfu esisitenge phambi kwabachebi engawuvula umlomo ngelixesha udeliwe ushiwe khona. Wathi cwaka emva kokuba ebethelelwe lele waphakanyiswa umnqamlezo phakanyiswa umnqamlezo lamasoldati avala indlebe ngoba yazi ukuba xa kuphakanyiswa umnqamlezo kuyathukwa kubizwe zonke izinto. Kodwa uYesu xa ephakamisa umnqamlezo wathula. Sihlobo senkosi wathula uYesu ephakamisa umnqamlezo. Sometimes xa bekulindele bathetha vala umlomo. Sihlobo senkosi wathula uYesu belindele ubuzawuthetha. Ewe ubafundisile abanye wabasindisa abanye nawe zisindise ngoku. Washo bedlula ngendlela wathula uYesu akathetha khamethe ngcwele ngelo xesha uvakala amazwi kuye entloko athi mna xa ndithe ndaphakanyiswa ndawubatsala ndibatsalele kum ophakanyiswa umnqamlezo kaYesu ukuze wonke umuntu ambone. Waphakanyiswa umnqamlezo kaYesu ukuze nodlula ngendlela ambone. Waphakanyiswa umnqamlezo kaYesu ukuze avelele iingxaki zethu sonke. Waphakanyiswa khamethe ngcwele athi uYesu kwincwadi kaYohane ishumi elinesithandathu xa esehla athi njengoko uMoses wayiphakamisayo inyoko yobhedu entlamba nonyana womntu kumele aphakanyiswe. Waphakanyiswa Baptisti waphakanyiswa ukuze mna nawe sizithobe kuyo. Now, ubhakli yethu wabuza umbuzo uThixo njani okubanjwe zisikhonkwane awasenzayo. Yabuza umyeni wakhe uThixo njani okubanjwe ngumthi awawudalayo. uThixo njani, why couldn't the Lord save himself? uThixo njani. Yabuza ubhakli aphinde asiphendule kwi-instance esilandelayo athi hayi inkosi yam ayingabanjwanga zisikhonkwane, ingabanjwanga nangumthi emnqamlezweni. Inkosi yam kodwa into eyamenzela uba makatshayele emnqamlezweni ngayinye yayiluthando. Khamethe ngcwele luthando lwaboni, luthando lwamnawe, luthando likayise lamenzela ukuba makatshayele emnqamlezweni. Zihlobo senkosi khamethe ngcwele ndimva xa ebonga uthando athi uthando lwam alujiki lungaphezu kwentaba esiphakamileyo lunzulu
Kulenzulu athumone ofana nam nawe Nkosi ingxaki yaminye yayokubuthanda lwam lobuthathaka kanye kodwa ndiyakuthanda yaye ndiyakuhlonipha apha bathi kanalo uthando lunje Baptist